Deomp dezhi. Charline? Ya. Da zisplegadenn eo hiziv? Ya. Diwar-benn petra eo? War al likorn. Mat. Peseurt loen eo al likorn, Charline? Al likorn zo ul loen mojennel skeudennek evel ur marc'h pe ur c'havr, gwenn peurliesañ, dezhañ bouchig ur yourc'h, karnioù faout, lost ul leon hag ur c'horn hir, sonn, troellennek ha begek e-kreiz e dal hag a zo e arouezenn bevañ. Klevet 'peus pezh 'neus lâret Charline, Yanis? N'emañ ket gwall vat. Ne gomprenan seurt. Klañv-ki on. Met petra zo? Petra c'hoarvez, Yanis? Charline, ret eo ober un dra bennak. Kouezhet eo e Paramoutik. Gwelet 'm eus war Instagram ez afe ul likorn da saveteiñ Yanis. Rankout a ran mont buanoc'h egetañ. A-benn pegeit e erruimp ? Pell emañ c'hoazh ? Skuizh on, n'hallan ket ken. Yo, en hent ! Pebezh ruz reoc'h ! Bec'h dezhi ! Fardet 'm eus louzoù evidout. Na selaou ket anezhi, gornadelezed fall int. Ret eo dit kemer da louzoù evit bezañ yar en-dro. Fardet 'm eus louzoù evidout. Ev. Na ev ket se, Yann. Pistrius eo. Na rez ket ardoù, ev tout. Bouzar klañv out ? Respont 'ta. Ret eo dit kemer da louzoù. Ur gouerli pe bav. Ev. N'emaon ket em bleud. Allez, echu sedak. Gwerzhañ a ran goubennerioù evit kousket mat. Goubennerioù ar c'housk. Ma ra mat int. Na bren ket anezho. Emaout o pouezañ un hunvre peurbadel. N'eo ket dibigouzet da zaoulagad, Janis, Gornadelezed fall int. Emaout o hunvreal. Paket eo an tan ha gwerzhet al ludu. Emañ ar soubenn o trenkañ. Yanis, deus ganin. Echu gant ar gwalenn vremañ. Deus ganin. Yanis, Yanis. Yanis. Deus ganin. Deus ganin. Dihunet eo, mont a ra plaen. Peseurt deiz emaomp hiziv, Yannis ? N'ouzon ket resis. Mont a ra gwelloc'h ? Gwelet 'm eus al likorn o tremen.